Thainai aniuniu kadihpiriga phuibo tingga, kadihpiri kabambo mai hina haisiniu agi-manaibo tu masenne. Haichiujiu thainai kadihpiriga organization kadi-kadibo, United Nation kumbo, World Peace Council kumbo, United Nation Peacekeeping kumbo, maksai World Peace Congress, haichiujiu kadi-kadibo organization kadihpiriga agi-manaibo khuang raleng jengsu karamjiu bamme. Chiubamniu tadi thainai agi-manaibo wangrabo sung tathu chara haise nkiu khangbo, agi-manaibo hadiang hadiangbo kabambo aliuniu kadihpiriga ngaolune. Hainiu dinbora kadihpiri haimai haisiniu wajiukha karamjiu bam tadi agi-manaibo, pachangbo agi-manaibo haise phungwang silu lakge chiubo aliuniu haichiujiu ngaolune. Haichiujiu aliuniu Rapiu gu ladkeng khatdi kamajibo Rapiu gu ladkeng ga aliuniu ngaolu rabo khatsiniu delo sai, haibo leng jengsu, agi-manaibo leng jengsu solution kadibo khat haise Rapiu gu ladkeng niu aliutu katikhaijiu bamme. Sisira delo sai, phaimi kakung Isaiah niu, Jesu Khrista mana wang ma masung tingkum 600 700 masuang paniu chiujiu ne, aliuleng ngena khat lungkhai bamme, aliuleng piumaina khat lungkhai bamme, sichiujiu aliugu mawangpao thiune patu si, majibo ladpi khaipiu, ngamkambo Tingwang, tingtheng ringbo piu, agi-manaibo wang nahpiu chiujiu kune chiu dinne. Rapiu Jesu Khrista haise agi-manaibo wang-e chiubo si Isaiah niu aliutu linlen khaijiu bamme. Haigasu aliuniu silurabo khat sira, Rapiu haisitu aliu wang thiujiu lungmak then chiubo aliu khuga pachangbo agi-manaibo haise wanglu lakge. Kadihpiri gu tasen chalan haisiniu, kadihpiri gu maniadung siniu aliuleng pawan khat leng jengniu, pakak khat leng jengsu agi-manaibo kumjiu aliutu ngaolen khai sune. Chiudi aliuniu sisiniu tingthengbo agi-manaibo wadiodi thiu silu lakge. Haichiujiu thainai aliuniu hai silurabo khat le sai, aliu haisiniu pachangbo agi-manaibo daolu rai sai, Rapiu gu ladkeng dinne, Isaiah padum 48 gu 22, Isaiah 57 gu chaleng 21 ga dinne, nuan phungmai lengra nbai bam ha-e, maksai English ladga din sai, "There is no peace to the wicked," dinne. Nuan phungjiu kabam leng wadaodi agi-manai haise paniu daosi lakge chiu dinne. Sibo jengsu nang i nuan gu npui ga tadjiu bamjiu kadihpiri haisiniu nangtu atu pi mawangjiu kabam misai, tasen chalan si nangtu mawangjiu bam misai, tazan tadbo leng jengsu nangniu karamjiu bam misai, maksai nangniu kakikibo tu nawang pithiujiu bam misai, sisiniu wadaodi nakhuga agi-manaibo pi wangsi lakge. Nangniu pachangbo agi-manaibo daorai sai, Rapiu Jesu Khrista khuga niu wang raleng pageng bamme. Rapiu Jesu Khrista haisiniu pahom maidungtu dinkhai diabo ladbam aliuleng thaine, haisidi aliuleng jengsu pageng kabambo aliu gu John 14:27 phuisai, Iniu naliu khuga agi-manaibo khai diakbo-e, Iniu naliuleng pikhaibo haisira agu agi-manaibo-e, kadihpiri niu pibo kumjiu Iniu pikhaibo makge, naliu manang tulo khatdi pingmi tulo. Haichiujiu Jesu Khrista niu pahom maidung niu naliuniu asai suijiu bam misai, naliuniu daorabo agi nzangbo sira, agi-manaibo sira, kadihpiri niu pikhaibo agi-manai kum makge, sisira pachangbo gu agi-manaibo-e, tingtheng karingbo agi-manaibo-e chiujiu dinjiu bamme. Sikumjiu thaine nang i di Rapiu sai suijiu bam misai, Rapiu tu pijiu aliugu mawangpao thiujiu aliu pasai suijiu pampui ga tad bamsai aliuniu di sibo pachangbo agi-manaibo haise nang i khatdi aliu mathiu haisiniu sibo agi-manai haibo situ lutao lubo-e chiujiu dinkhai lane. Sibo jengsu thaine kadihpiri nangtu malong bamsai, nang sigasu mari lujiu, lungli lujiu, kamajibo Rapiu agi-manaibo haisitu nawang thiujiu lung-e sai, sisiniu nangtu agi-manaibo pachangbo haise pikhai rabo-e chiujiu dinkhai ni-e.